Mm hmm. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من سرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا الله ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجا وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم وما يؤتي الله ورسوله فقط فاز فوزا عظيما أما بعد ما المسلمين جمع صلاة الجمعة الله سبحانه وتعالى الحمد لله الحمد لله, لله. بجي الله سبحانه وتعالى سنان تياسا كتاب فنجد كان pada kesempatan hari ini Allah masih memberikan rahmatnya kepada kita semuanya sehingga kita bisa hadir melaksanakan solat Jumat di masjid yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Di awal khutbah ini khatib senantiasa mewasiatkan kepada diri khatib pribadi dan jemaah sekalian. Marilah kita senantiasa meningkatkan takwa kita kepada Allah Subhanahu wa taala yaitu dengan benar-benar melaksanakan apa yang Allah perintahkan, melaksanakan apa yang Rasul perintahkan dan juga menjauhi apa yang Allah larang dan juga apa yang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam larang. Salawat serta salam semoga senantiasa tercurahkan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kepada keluarganya, kepada sahabat-sahabatnya kepada tabi'in kepada tabiut tabi'in dan juga kepada pengikut beliau hingga akhir zaman nanti dan semua semoga semoga kita semuanya yang ada di sini termasuk pengikut setia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jemaah salat Jumat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala bawa setiap ibadah atau amal saleh itu hanya diterima oleh Allah Subhanahu wa taala kalau memenuhi dua syarat yaitu ikhlasulillah wa tibau rasulillah yang pertama adalah ikhlas hanya untuk Allah Subhanahu wa taala semata ibadah itu hanya dikhususkan untuk Allah Subhanahu wa taala semata tidak ada kesyirikan tidak ada persekutuan selain hanya ibadah itu dibangun untuk Allah Subhanahu wa taala. Kemudian yang kedua adalah ikhlas karena Allah, eh, ikhlas kepada apa? Yang pertama adalah ikhlas karena Allah dan yang kedua adalah mengikuti petunjuk dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi semua amalan ataupun ibadah tanpa adanya ikhlas, tanpa adanya petunjuk dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam maka amal ibadah tersebut adalah tertolak sebagaimana dalilnya adalah dari Al-Qur'an Allah Subhanahu wa taala berfirman faman kana yarju liqa'a rabbi falyamal amalan salihan wala yusrik bi ibadatihi rabbi ahadan yang artinya barang siapa yang mengharap perjumpaan dengan Allah maka hendaklah falyamal amalan salehan mengerjakan amal saleh wala yusrik bi ibadatihi ahadan dan meninggalkan atau jauhilah dari perkara syirik atau mempersekutukan seorang pun dalam beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala Quran surat al-kahfi ayat 110 kemudian Ibnu Katsir rahimallahu menjelaskan maka hendaklah mengerjakan amal saleh maksudnya adalah mencocoki syariat Allah mengikuti petunjuk Nabi sallallahu alaihi wasallam dan janganlah mempersekutukan seorang pun dalam beribadah kepada Tuhannya maksudnya selalu mengharap wajah Allah semata dan tidak berbuat syirik padanya inilah dua rukun diterimanya ibadah yaitu harus ikhlas kepada Allah dan juga mengikuti petunjuk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian Al Fudail bin Iyad menjelaskan mengenai firman Allah liyablu wa ayyukum ahsanu amala yang artinya supaya dia menguji kamu siapa di antara kamu yang lebih baik amalnya Quran surat Al-Muluk ayat yang kedua kemudian beliau mengatakan yaitu amalan yang paling ikhlas dan suap suap di sini maksudnya adalah mencocoki ajaran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kemudian Al Fudail bin Yad berkata apabila amal dilakukan dengan ikhlas namun tidak mencocoki ajaran Nabi sallallahu alaihi wasallam maka amalan tersebut ...tidak akan diterima. Begitu pula apabila suatu amalan dilakukan mengikuti ajaran beliau sallallahu alaihi wasallam tetapi tidak dilakukan dengan ikhlas hanya berAllah semata, maka amalan tersebut juga tidak diterima. Amalan ibadah itu akan diterima kalau dilakukan dengan ikhlas berAllah subhanahu wa taala semata dan juga mengikuti sunnah-sunnah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Kemudian dalil yang selanjutnya adalah dari hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Hadis yang sangat makruh, hadis yang sangat makruh atau umum yang biasa kita semuanya pasti sering mendengarkan atau biasa dipanggil hadis Umar yaitu innamal a'malu binniyat wa inna man dikurim li immana wa faman kana hijratuhu ila Allah wa rasulih fa hijratuhu ila Allah wa rasulih wa man kana hijratuhu li dunya aw imra'ati yang kihua illa mahajara ilaih yaitu barang siapa yang hijrahnya itu untuk Allah maka hijrahnya untuk Allah dan rasulnya barang siapa yang hijrahnya untuk dunia ataupun wanita yang ingin dia nikahi maka tidak ada lain dia akan mendapatkan kecuali dunia dan juga wanita yang ingin ia nikahi kemudian juga hadis dari Ummul Mukminin Aisyah radhiyallahu anha bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda man ahdasa fi amrina hada malaysa minhu fahuwa raddun yang artinya barang siapa membuat suatu perkara baru dalam agama ini yang tidak ada asalnya maka perkara tersebut tertolak hadis riwayat Bukhari kemudian juga dalam lafaz Muslim man 'amilan 'amalan laysa 'alaihi amruna fa huwa raddun barang siapa melakukan suatu amalan yang bukan ajaran kami maka amalan tersebut tertolak hadis riwayat muslim kemudian juga dijelaskan dari Ibnu Rajab rahimahullah mengatakan suatu amalan tidak akan sempurna atau tidak akan diterima kecuali terpenuhi dua hal yang pertama adalah amalan tersebut secara lahiriah atau secara zahir itu mencocoki ajaran Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hal ini terdapat dalam hadis Aisyah yang khatib sebutkan tadi, yaitu barang siapa membuat suatu perkara baru dalam agama kami ini yang tidak ada asalnya, maka perkara tersebut tertolak. Kemudian yang kedua adalah amal sebesar batnia, diniatkan ikhlas mengarungi Allah. Hal ini terdapat dalam hadis Umar, sesungguhnya setiap amalan tergantung pada niatnya aku luqohada fastaqullahu li walkum wal sairil muslimin innahu الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله صلى الله على نبينا محمد وعلى اله وصحبه وسلم تسليما كثيرا اما بعد معاشر المسلمين كما جمعه yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala di khotbah yang kedua mewasan kepada diri khotib pribadi dan jamaah sekalian marilah kita senantiasa meningkatkan takwa kita kepada Allah Subhanahu wa taala dengan melaksanakan segala perintahnya dan juga menjauhi segala larangannya kemudian juga marilah setiap ibadah amal soleh yang kita lakukan selama ini agar ibadah atau amal soleh yang kita lakukan diterima di si Allah Subhanahu wa taala. Marilah setiap ibadah itu dibangun hanya ikhlas kepada Allah Subhanahu wa taala. Jangan untuk yang lainnya. Misalkan karena untuk gunung ataupun untuk yang pantai ataupun yang lainnya selain untuk Allah Subhanahu wa taala, maka amalan ibadah itu tertolak dan juga setiap amalan itu akan diterima itu harus mencocoki sunnah sunnah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam maka dari itu sudah sepantasnya bagi seorang Muslim yang baik apalagi kita masih diberi usia masih diberi umur kita tidak akan tahu kapan kita akan meninggal bisa jadi habis solat Jumat atau satu hari lagi Satu pekan lagi, atau bahkan berapa tahun lagi kita tidak akan tahu. Maka dari itu, sudah sepantasnya kita isi hidup kita, kita isi hari-hari kita dengan mempelajari ilmu agama ini dengan baik, yaitu setiap ajaran yang tidak ada contohnya dari Rasulullah SAW. Maka seyogyakannya, amal ibadah itu tidak kita lakukan, jadi harapannya. kita bisa melaksanakan amal soleh dengan ikhlas kepada Allah Subhanahu Wa Taala dan juga mengikuti sunnah sunnah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Semoga ibadah kita diterima di sisi Allah Subhanahu Wa Taala dan semoga juga Allah akan mengampuni dosa-dosa kita semuanya dan mengumpulkan kita semuanya di surga Firdaus yang tertinggi. Inna Allah wa malaikatu yusallu a'la nabi يا أيها الذين أمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى محمد كما صليت على إبراهيم وعلى إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى محمد كما باركت على ابراهيم وعلى إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء من الأموات إنك السميع قريب مجيب الدعوات ربنا دولنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا إتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار والحمد لله رب العالمين